Hello, FEBC talk show panin ah hong muak ung ei. Tuni in ah kei ka min pen Pa Sawm te Sia Mung hi in ah, Australia panin ah USA kong hawh laitak ahih manin ah, tuni in ah i sang a ding i tanupi ahi Sia Mangpi tawh tuni in ah holimkhawmna nei nuam hi manin ah, Siapa tungah i sang vai zong dotnop pawlkhat nei hi manin ah, Siapa, hun hong piak man nakpi takin lungdam hi ci, lungdamna hong ko masa ing ei Sia. Sia, tua hi leh tu laitakin ah sang bang kum a kipan a sang naupang bangzah pha cih nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. I sang pen i siapipa Reverend Doctor Cin Khua Kham Topa in ah vision pia in, tua tungtawn panin ah FEBC sang hong piang in, 2020 March kha 15 ni in ah sang hong kipan in ah, sang pen ni khat bekbek kikah in ah, Covid hangin ah a ban kidom thei lo hi. Tua ni khat in ah zingsang le nitak sang naupang a gawm in ah 54 kipha a, Covid tungtawnin sang kikah thei nawn lo in ah kikhawl hi. Ahi hangin Topa in lam hong honsak in, a mai kal ciangin Zoom system tawh, online tawh sang kikah in ah, kha sim in ah sang naupang hong khangto ngeingei in ah, Pasian kammal omsa mah bangin a sia pen nangawn a hoih tawh hong laihsak in ah, tu lian laitakin ah sang naupang a vekpi in ah min hong pia limlim, Kawl lai tawh ahi zongin, Zo lai tawh ahi zongin ah, 4000 kim kipha ta hi. Aw, na sia meimai tak ei. Sia, 4000 kim bang ahih leh gam bangzah pan ahi dia, Sia, nong gen thei dia? Tu lian laitakin ah a gam in ah, gam 16 panin ah FEBC sang naupang gam 16 panin ah sang kikah hi, online pan bekbek in ah maw. Aw, Sia, tua hi leh hih FEBC sang pen Kawl lai zong tawh hi ta mate? Kawl lai tawh kipan zaw kum 3 pha khin ta. Aw, bang ciang kitung ta Kawl lai tawh? Kawl lai tawh level 2, level 1 le level 2 tu laitakin ah Kawl lai kinei hi. Level 3 BTh a om zo dia, Sia? Level 3 i cih BTh course vai tawh kisai in ah Kawl lai tawh lunggulhna lianpi kinei maw, ngaihsutna, mailam a dingin ah geelna kinei hi cih zong tua gen nuam ung. Aw, lungdam ei Sia, tua zong lawp mahmah na thu khat hi mate. Amen. In ah FEBC sang tawh kisai na muh zia mate, ahi zongin ah na thangahna ahi zong na tuakkhak thu tawm khat nong gen thei dia, Sia? Hong gen thei mah ning ei. FEBC sang pen a lamdang takin ah Topa ompihna kei i mit mahmah tawh ka muh ngiat maw. Gen ding tampite lakah level 1 te hi leh nai 2, nai 2 sung phone mai-a tu, ahih kei leh computer mai-a tu cih pen a baih lo thu hi. Ahi hangin Pasian hong ompih mawk ahih ciangin i siate bang khat veivei khawl thei loin nai 2 le lang bang thu gen in, sang naupangte bang zun tha ngam lo hi vaw. I peuhmah hi ta le. In tua pen hong ompih khat om cih kilang maw, kinusia ngam lo. In ah tua pen Topa ompihna lianpi khat hi cih tua gen nuam ing. Tua ciang i neu lai bang hi leh, Sia Kam Pute, Sia Kam Haute bang hi leh, ei neu lai bang hi leh, khanlawhna i cih ciangin kidilam kidiang maw, nasia takin vui khu lakah tualpi khawngah, tua dong khanlawhna. Ahi hang tu hun khanlawhna ciangin ah kei i muhna, kei i research ka bawl ciangin ah Pasian kammal tawh dai takin khanlawhna khat, ei Zomite ading, ei Kawlgam mite ading, Zolai tawh, Zopau tawh, hih Lai Siangtho sang a kahte sungah khanlawhna pen a inn zangah a tung hi cih kei i mukhiat khat hi cih tua ken gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih sangah hong kizom le uh cin, na nuntakna kilamdang ding, na nuntakna kikhel ding, na innkuan in hamphatna ngah ding, na pawlpi ah zong khanlawhna in ah nang hangin ah mun hong la ding hi cih tua sang tungtawn panin ah ken hong pulak nuam ing ei. Lungdam ei Sia, hih bangin ah nong sang a ding mate, nong kipiakkhiatna le theih ding theihhuai thu dong theihsak man ka lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia inla, i sang a ding zong Topa'n tai tampi hong paipih semsem hen aw le. Lungdam ei vekpi, Topa'n. Amen. Topa thupha.